Frankrigimi ajortumeeriniat sisamat ullumi toqutaapput, sallunaveeqqutitullu tigusat sisamat aamma toqutaallutik. Qanorooq aallartippoq, isiginnaarluarisi. Angut 40-nik ukiulik meeqqanik pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqarsimasoq paasisaareersorlu malittarisassat sukaterneqarnissaat kommunillu qulaajarneqarnissaat Sukisaarsartarfiit Kattuffianniit Sukorsimiit maanna piumasarineqalerpoq. Sukisaarsaartarfiit Kattuffianni siulersuisut tupaqqapput. Aatsaat uagut taamaattumik nalaataqaratta, tupannartorujussuuvoq assut ilungersunartutut isigalugu. Naak angut 40-nik ukiulik pinngitsaaliisimasutut pineqaatissinneqareeraluarluni ilaatigut Sukisaarsaartarfiit kommunillu uupakaasiarinerisigut meeqqanik namminermut tikisitsisarsimanera Sukisaarsaartarfiit Kattuffianniit isornartorsiorneqarpoq. Kommunit pisortaanerpaat tamanna akisussaaffigimmissaanik aamma taakkua qulaajarneqarnissaat aamma taanna assut kissaatiginartorujussuuvoq. Meeqqanullu pinerliisimannginnermut uppernarsaat pillugu inatsit kommunini malinneqartarsimannginnera Kattuffimmit isornartorsiorneqarpoq. Assinganillu pisoqaqqinnginnissaa anguneqassappat qulaajaasoqartariaqarsorineqarpoq. Sukisaarsaartarfiit kisiisa eqqarsaatiginagit meeqqanik inuusuttuaqqanik sullissisoqarfiit tamarmik kommunip ataaniittut qulaajaqqinneqarnissaa assut kissaatiginarpoq. Taava tamanna pinereersaaqqinneqassagaluarpoq. Tassami pingaaruteqartorujussuuvoq sukaterisoqaqqinnissaa. Siunissamilu assinganik pisoqaqqinnginnissaa anguniarlugu Sukisaarsaartarfiit Kattuffiata iluminni aamma malittarisassanik sukaterinissartik sulissutigileruttorpaat. Siulersuisut ulluinnarni aqutsisut suleriuusissaannik tassa handlingsplaniliorluta sukaterinissarput taanna siunertaralugu. Taavalu Parisimut. Parisimi ajortumeerinianik ujaasineq unitsinneqarpoq, pasineqartullu sisamat sallunaveeqqutitullu tigusarineqarsimasut sisamat toqutaapput. Ullumi ualilluinnaraa Parisip avannaatungaani illoqarfeeqqami illorsuarmut politiit saassussipput. Nukariit Charlie Hebdomut saassussisimasut ujaarineqartullu sallunaveeqquteqarlutik tassaniittut saassunneqarlutik. Politiit illorsuaq akunnerni arlalinni ungoqqareersimallugu saassuppaat. Saassussinermi nukariit politiinit toqunneqarput sallunaveeqqutitullu tigusaq aniguisimalluni saassunneqarpoq. Niuertarfimmi taanna ullup ilaa pinerliinianit marlunnik saassunneqarmat inuit marluk pingasulluunniit toqutaapput. Tassani pinerliiniat marluk politiinit toqunneqarput sallunaveeqqutitullu tigusat sisamat aamma toqutaallutik. Frankrigimi atuagassiaq Charlie Hebdo ilaarutissiinermik suliaqartartoq musliminit imaluunniit muslimit profetiannit Muhammadimut tunngasunik titartakkanik saqqummersitsinermik kingorna titartaasartut tusagassiortullu 12 toqutaapput. Tamanna nunatsinni tusagassiortuniit aamma tupaallaatigineqarpoq. Maannalu Sermitsiap Aakkiillu titartakkat saqqummersissanerlugit isumaliuteqarput. Charlie Hebdomit titartarneqarsimasut oqallisaaqisut aalassatsitseqisullu saqqummiutissanerlugit Aakiimiit Sermitsiamiillu isumaliutigineqarpoq. Tamannalu Sermitsiami Aakiimilu atuartartunit tupigineqarpoq. Jeg kan også godt egentlig forstå, at der måske er nogen, der vil stille spørgsmålstegn ved, hvorfor en avis som Aviisit soorlu Aakiip nunanit allanit politikkikkut pisunik sooq taama sammisaqartiginerat atuartartut ilaannit apeqquserneqarnera paasisinnaalluarpara. Nipangernavianngilaq suli amerlanerusunik saqqummersitsissaagut. Pissanganarpormi takussallugu saqqummiussissanersoq imaluunniit saqqummiussissannginnersulluunniit. Taava nassuiartariaqarpaat sooq taamaaliornerlutik imaluunniit taamaaliunnginnerlutik. Tassa taakku nammineq oqaatigisariaqassavaat. nassuiaatissaqartippaalu. At det her med, at man beskæftiger sig med sager som det her, det Pisulli sammineqarnera pissusissamisuuginnarpoq. Tassami kiffaanngissuseqarnermut saassussineruvoq. Taamaasillunilu tamatsinnut saassussinerulluni. Ataqqisunneqartussaapput isummat. Nunani allani upperisamik pingaartitsisut upperisartik ataqqineqarnissaa illersugaraat. Akerlianillu nunani demokratiskiusuni tusagassiortut killilersugaanngitsumik tusagassiorsinnaatitaanerat illersugaavoq. Tassa ila illersugaapput pissutigalugu inatsisini naqisimaneqanngitsumik killilersugaanngitsumillu saqqummiisinnaatitaagamik. Demokratiip tunngavii tassa pingaartorujussuit taakku. Taakkoqanngippat inuit tamatta oqartussaaqataaffiginaviannginnamikku. Demokrati tassa taama tunngaveqarpoq. Sermitsiaq AG-lu saqqummiussissaguni asuliinnaq saqqummiussinianngilaq. Og jeg vil da også sige, hvis vi nu bringer sådan en af de her tegninger, er det jo ikke nødvendigt, hvis vi bruger det måske det mest provokerende. Altså, det er jo ikke Aamma titartakkat pineqartut saqqummiutissagutsigit imaanngilaq kamassaariniaannarluta taamaasiortugut. Tassami oqaluttuarisaq sunik tunuliaquteqarnersoq takussutissaqartariaqarami. Tusagassiorfiit amerlanerpaartaat aammalumi nunatsinni quiasaarutit saqqummiussaat mamiagineqarpata periarfissaajuaannarpoq tusagassiuinermi aalajangiisartunut naammagittaalliornissaq. Nunanili allani soorlu Frankrigimi allatut periuseqarput. Nunani allani toqoraallutik naammagittaalliortarput ila. Taannalu nalinginnaaleraluttuinnarpoq. Assut amiilaarnarpoq taamatut iliorneq. Taamaammallu upperisaq qanorluunniit illersugaatigigaluarpat tusagassiortut titartaasartut assigisaanilluunniit quiassugaatiginninnermik suliaqarsinnaatitaapput. Quiasaarutinik saqqummiussineq imaluunniit quiassugaatiginninnermik immaqa aamma taasarparput. Inatsimmi illersugaavoq. Ila. Kinaluunniit quiasaarutigineqarsinnaavoq. Ikinnerpaamik inuit 100 Nigeriami sakkulersortartoqatigiinniit Boko Haramimiit toqorarneqarsimapput. Saassussinerit Nigeriap avannaata kangiatungaani akunnerup naanerani pimmata ikinnerpaamik illoqarfiit nunaqarfiillu 16-it saassutarineqarsimasut nungullugillu ikuallanneqarsimasut Nigeriami atorfilittat AFP-mut oqaluttuarivaat. Saassusseqareersorlu inuppassuit qimarngutilersimasut oqaatigineqarpoq. Sakkulersortartoqatigiit Boko Haram tassaapput Nigeriap avannaatungaani islam najoqqutaralugu naalagaaffiliortoqarnissaanik sorsuutiginnittut. Sakkulersortartoqatigiit taakku oqaluffinnik atuarfinnillu ikittuunngitsunik aamma saassussisareerput. Tassami ilinniagaqarneq atuakkallu akerlerisuummatigit. Islamisiortut Nigeriami pikitsitsinerat inuit 13.000-inik ikinnerunngitsut inuunerannik akeqareerpoq. Angut una tassa Preben Nielsen Aasianneersoq qaammatit tallimat missaat qaangiuttut periarfeerunneqarpoq maannamullu suli nassaarineqarani. Amiisoq Preben siorna aggustip 15-ianni ullaassakkut sisamanngulersoq angerlarsimaffimminiit anisoq qaqqap tunuatigoorluni ingerlasoq takuneqarpoq. Kingorna Aatulunngip tungaanut ingerlasoq kingullerpaamik takuneqarsimavoq. Scooterii ullut marluk qaangiuttut eqqaavissuarmi nanineqarput. Taassumalu kingorna takussutissanik uppernarsaataasinnaasunillu politiit tiguseqarsimanngilat. Imaatigut silaannakkullu kinguneqanngitsumik ujaasisoqaraluarpoq. Politiittaaq Danmarkimiit politiinik angalasartunik ikiortilerlutik suliaq misissoraluarpaat tamannali aamma kinguneqanngilaq. Preben Nielsen nunatsinni periarfeerunneqartunik kingullersaavoq, taannali kisimiinngilaq ukiut sisamat kingulliit qiviaraanni periarfeerunneqartartut angalallutik tammarsimasut ilaallu ajunaarsimasutut naatsorsuussat ikiliartorput. 2011-mi tammarneqarsimasut amerlangaatsiarlutik 25-upput, ukiullu tullii ikiliartuinnarlutik siorna periarfeerunneqartut sisamaannaasimapput. Preben Nielsenilu uterfigeriarutsigu Pineqartup ikinngutai ilaqutaalumi apeqqummut akineqanngisaannartussaagunartumik eqqugaaqqapput. Tammaannarsinnaaneralu aliasuutigalugulu tupigusuutigaat aamma Asiamiut toqqissisimanngillat tammaannarneranullu atatillugu pinerluttoqarsimasinnaanera ernummatigaat. Elmer Absalonsenip ikinngutimi ullormiit ullormut tammaannarneraniit qaammatit tallimat qaangiutilersullu suli nassuiaruminaatitaqarpoq. Det er så mystisk. Eqqumiilluinnarpoq. Tammaannarpormi. Så begyndte jeg at lede, ligesom så mange andre her, efter Preben. Jeg gik Elmerip ikinngutini amiisoq Preben siullermik 97-imi naapippaa. Taamanikkulli ikinngutitut qanilliartuinnarsimallugu. Han var legendarisk for sin præcision. Inuk piffissamik uniuinngisaannartuuvoq. Suliuaannartuullunilu suliffimminik paarsilluartuuvoq. Tammaannarneralu eqqumiippoq paasiuminaallunilu. Ja, det ligner ikke manden. Det giver ikke nogen mening. Elmerillu amiisoq Preben tammaannarnissaa ulloq sioqqullugu unnukkut naapisimaarpaa. Og der var ingenting at mærke. Altså, vi snakkede sammen og Arlaannik ippinnartoqanngilaq. Oqaloqatigiippugut illaqattaarlutalu. Arlaannik ippinnartoqanngivippoq. Vi havde set hinanden, og der var ingenting at mærke. Elmer Absalonsen kisimi ernumanngilaq. Aasiammiummi tamarluinnarmik pisoq tupaallaatigaat. Toqqissisimananngitsorujuuvoq ila taama imaassinnaavoq taama pisoqaqqeriasaartoq ila nalunarpoq. Prebenip tammaannarneranut atatillugu pinerluttoqarsimasinnaanera toqqissisimanngissutigaat. Naammalunnanngitsumik arlaannik susoqarpoq. Ila takussaanngitsoq Aasianni tassami. Inooqataasoq ajortuliortoq. Soorlu taama eqqarsarnartorujuuvoq nassaarineqannginnera ulloq manna tikillugu. Politiilli aamma suliamut atatillugu nassuiaatissaqartitsinngillat. Misigisaqartarpunga taamani tammaannartunik, taava kingornatigut nassaarineqartartunik. Nalinginnaasutut una tassami allaaneruvoq aamma uppernarsaatissaqanngilaq, takussutissaqanngilagut, soorlu nikallungasimaneranik, takussutissaqanngilagut pinerluttoqarsimaneranik, taamaattumik imatut tamaasa ammatippagut. Prebenip tammaannarneranut atatillugu pinerluttoqarsimasinnaaneranik uppernarsaatissaqanngilaq. Taamaattumik politiit avataaniit Danmarkimiit ikiorserneqartariaqarsimapput. Aasiammiullu ernumanerat paasisinnaavaat. Isumaqarpunga ernumanissamut uani pissutissaartoqanngitsoq. Uani pinerlunneranut uppernarsaatinik takusaqarnikuunngivippugut. Taamaattumik pissutissaqartoqanngilaq ernumanissaa. Nu, og man kunne ikke der, men Politiit suliaq sulisuliarigaat Elmer Absalonsenip ikinngunni Preben nassaarineqarnissaanut neriuutaarutereersimavoq. Nej, jeg har mistet alt håb. Det har jeg desværre. Ajoraluartumik neriuutaarutereerpunga. Sumiissinnaaneralu nassuiaatissaqartinngilara. Jeg ved ikke, hvor han kan være henne. Preben Nielsenip periarfeerunneranut atatillugu qanoq pisoqarsimaneranik ilisimannittumut qanigisaasut akissarsiassaqartitsipput. Politiillu suliaq ingerlateqqillugu qaammammi uani februarimilu ilisimasaqarsinnaasunik apersueqqissapput. Periarfeerunneqartoq pillugu innuttaasut ilisimasaqartut Aasianni politiinut 70 14 24-mut, tassa 70 14 24-mut saaffiginnissinnaapput. Taavalu allarluinnarmut. Qilalukkat Qaqortat Qernertallu ukiamut agguaqatigiissillugu aalisakkanik qanoq amerlatigisunik nerisaqarpat? Tamanna paragraf 37 naapertorlugu Naalakkersuisunut apeqqutigineqarpoq. Qilalukkat Qaqortat Qernertallu killilersuisoqarunnaarnerata kingunerisaanik qanoq amerlatigisunik aalisakkanik nerisaqartiginersut qilalukkanillu ungusilluni piniartoqarunnaarnerup kingunerisaanik qanoq amerleriartigisimanersut pillugit Anton Frederiksen, Partii Naleraq, Naalakkersuisunut apeqquteqarpoq. Aalisarnermi inuussutissarsiuteqarneq Kalaallit Nunatta inuussutissarsiutit pingaarnersarivaat. Taava eqqarsartariaqalinnginnerpugut, qilalukkat amerlavallaalersimassappata taava Nerisaqaqatigiinnerup aqqani aammalu inuussutissarsiornerup aningaasarsiornermullu pitsaanerusumik atorluaanissarput eqqarsaatigalugu apeqqutit saqqummiutagut erseqqissumik akineqarnissaat paaserusupparput, tassa ilumoorsinnaanngitsutut takorlooratsigu aalisakkat aalisartunit iluaqutigineqarsinnaagaluartut uumasunik nerisaritiginnassagutsigit. Taavalu allarluinnarmut. Naalakkersuisut ukiortaami suleqatiminnik Københavnimi qaaqqusinerannut atatillugu Naalakkersuisut siulittaasuata Kim Kielsenip Kalaallit Nunaata aningaasarsiornikkut inissisimanera nassuiaatigaa. Ippassaq ualikkut kalaallit Københavnimi sinniisoqarfiata silataani taxat aallartitallu biilii tulleriiaaginnaavipput. Qaaqqusallu untritilikkaat isaapput. Kim Kielsenip oqalugiarnermini nunatsinni suliniutitik ilaatigut ima oqaatigai. Tassami Kalaallit Nunaat nunat allatulli unammilligassaqarput imaannaanngitsunik aningaasat tungaatigut. Aalajangiisartussaasugut nuannersunik nuanniitsunilli. Taanna oqqussinnaanngilarput. Taamaattorli Kalaallit Nunaat siunissaa pitsaanerusumik patajaanerusumik inissinnissaa atugassarta pitsanngorsassallugu aningaasat tungaatigut ilinniarneq qaffassarnissaat tungaatigut aalisarneq inuussutissarsiornerlu allallu inuussutissarsiutit qaffassarniarlugit iliuuseqartariaqarpugut. Qaaqqusarpassuillu soqutiginnillutik oqalugiaat malinnaaffigaat peqataasut ilagaat Danmarkip nunanut allanut ministeriat. Vi glæder os utrolig meget til at komme i gang med det konkrete samarbejde med det nye landsstyre i Grønland. Naalakkersuisunngortut suleqatigilernissaat qilanaararput. Aamma assersuutigalugu Pituffimmi sakkutooqarfiup sullinneqarnerata allanngornera pillugu suleqatigiippugut. Kalaallit Nunaat aningaasatigut suliffeqarfitsigullu annaasaqartariaqanngilaq. Suliassaq imaannaanngilaq, suliarli ingerlavoq. Malunnarpoq Kalaallit Nunaat Danmarkimit pingaartinneqartoq. For mig betyder Grønland et meget, meget rigt rigsfællesskab. En god familie. Kalaallit Nunaat naalagaaffeqatigiiffimmi pisuussutaaqaaq. Ilaquttatsigaalaapput suleqatigalugulu pissanganartorujussuullunilu aamma angalaffigalugu pissanganarluinnarpoq. Kim Kielsenip erseqqissaatigaa Danmarki suleqatigalugu qalasersuarmi nunap naqqanik Kalaallit Nunaata Danmarkillu piginneqatigilernissaannut FN-imut piumasaqaateqarneq. Piumasaqaateqarnermi suliaq pingaaruteqarluinnartoq. Namminersortuk Oqartussat atorfeqartissimasai inuillu pingaarutillit aamma ullup ilaa immikkut ilassinneqarput. Mads Lumholtilu erinarsoqatigiit Aavaat peqatigalugit aliikkusersuivoq. Ilassinninnermi qaaqqusat 400 missaanniittut peqataapput. Taavalu naggassiutissatsinnut. Qaqortumi utoqqaat illuata Ajax Sivasiup allissutissaa naammassineqarnissaa kinguaattuulaaraluartoq naammassineqarnissaa atuisunngortussanit qilanaarineqaqaaq. Ajax Sivasiup nutaartaanut nuunissaminut ilimasuttoq utaqqikatappoq. Erinnaraluaqaaq tappiskisumik inernissaa. Sulisut massakkut 45-usut 25-nik amerlillutik 70-inngussapput. Tassa sulisut tungaaninngaanniit qilanaartorujussuuvugut illup allinissaanut taavalu suleriaaseq alla aallartinnissaanut suleqatitaassagullu assut qilanaaralugit. Massakkummi Ajax Sivasimmut nuunissamut utaqqisut 15-iupput. Qilanaarnartukuluuvoq utoqqarpassuasiit uanga isumaga malillugu sumiginnartutut misigisimagama ikiortariallit amerlaqigamik utaqqisut. Ajax Sivasiup allissutissaa naammassippat najugaqartut 18-inik amerlanerulerlutik 48-nngussapput. Ilaasalu eqqarsaatalernissartik qilanaaraat. Eqqarsaatitsisut illoqarfimminngaanniit immikkut ornittaraamik. Aamma tappavani eqqarsaartarfeqarsimavoq atertassuup immaqa soorunami. Sammisassaqartitsivissaq aamma qilanaarineqarpoq. Eqaarsaartitsisinnaassaagut assassortitsilluta avataaninngaanniit Qaqortormiut utoqqaqataasut aamma aggerfigisinnaavaat sammisassaqartitsilluta. Aaqqissuisinnaassaagut aamma allat annerusumik utoqqarnik naleqqussakkanik. Ineeragissaartukuluulik, ineerakuluulik, isikkivigittukuluulik, inikut inerujussualik, eqaarsaartarfikuluulik, tekøkken tamaavisa pigigami quttannassaqaat nuutussat. Isikkiveqanngitsumiit aamma nuukkusuttoqarpoq. Soorunami tassa uanga isikkiviginnerusumik pinissara aamma kissaatigaakka nalunngilarsi illoqarfik uaniittuut isikkivigitigisoq. Ajarsivasiup allissutissaa novembarimi naammassineqartussaagaluarpoq, kinguaattoortoqarmalli marsip qaammataani naammassineqarnissaa naatsorsuutigineqarpoq. Qanoroorlu naanialissavarput, unnussiorluarisi.